Y nos ta continua cu deporte. Cadochi no tin e momento aki, ya cu ta cubriendo varios actividad deportivo pa asina trece esaki den un siguiente edicion di Noticia pa boso, pero el a laga e siguiente reportahe cla. Ta varios siman e tur e bowlers nan tabata haciendo maximo esfuerso pa tira lo mihor posibel pa yuda nan team clasifica. E team nan cu ta bay hunga round robin pa e titulo di Bowling Mix League ta conoci. Total di 24 team a hunga den temporada di Mix League y despues di hunga varios siman di temporada regular, caminda team nan tabata basha strike pa por termina den prome 8 nan. Nos cuminsa back na zero. Anto miho nan den 8 e si nan bira campeon, subcampeon of di tres lugar. Nan ta practicamente tur dia of tin dia ta sal? No, nan ta bay hunga tur dia, y ta caba no siman aki, ta cuminsa na marzo, ta caba e siman siguiente. Sobre ya, door cu bowling tin otro compromiso nan tambe, anto tur anochi nos ta ey, den weekend tin cu fastioso, diadomingo, nan sera dialuna, dus ora 2 dia nos ta perde, ta cay ora pa otro siman. Poco score nan interesante si den torneo regular? Sigur, nos tin dos persona cu tira 300, cu ta André y con yama meneer trobe, mi Si, dos hende cu tira perfect game, 300 ta Nicolas Hey. Si, Nicolas Hey y André cu ya cu ta custumber di tira un wega nan perfecto caba. Tin un par riba su nomber, Nicolas Hey ta prome biaha, un mas contento mes. Menos avisa cu playoff cuminsa bira interesante. E playoff cuminsa bira interesante. Nos yama danki na tur sponsor nan cu a sostene tambe tur team nan, sobre sin sponsor, bo mesa cos ta birando caro, anto ya sosten di sponsor nan cu yuda cada team, hopi hopi bon. Cada si bo kier mi ta menciona ocho team nan cu ta clasifica, cu ta Botica Santa Ana tambe clasifica den como prome lugar. Nan hunga bon henter temporada, nan mantene posicion ey. Big Wheel 1, Smips di tres lugar, Old Par, Bugurui, Athletics, Jagermeister y Pizza Hut y Big Wheel 2. Nada, e ocho team nan cu ta bay bataya siman cu ta bin aki, anto bah, may the best one win. 56 dia so falta pa e fiesta di cada 4 aña. Esta Wega Olimpico cuminsa na Rio. Informacion di Aruba Bank.